alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Septembor 2025, kessú hotá hoibólla házir óiyum. 4 minit 14 sekend ekkán kilip. Bicí bottomiz sáte hoiyé, hoiyé de no hoiyé de. Tóile eçé nombor zibáye cúruttu tuillé Muhammod Amin hoi lekkiya RN TV. Ibá óiye de uggúa Google Translate goróiya, itar nam óiye de Mole Hares, Fotiyar modorasattu sanda tuliyóre, fonná foriyóre, fárok óiyore aiccé, kemor mazé ze duggún ARSAr namor mazé fitna gorér, ibá Mole Hares Busidongor bóle ite gorér. Tóile itare background mazé uggúa manúic asé, uggúa cupaiya dhoóñr bodda uggúa manúic asé. Morkosor riport dileyó itar bisar gorí nofarér uwá. Kiyólla itar fisali uggúa dhoóñr bodda manúic luwai táikke, cóitani gorá bad di itar diwa, men hotá óiye de. Ibár nam lekké de ar dhoilla, iín duplicate nam loi sóbut sára hotá hoó, iín itar feca uwá. Yián tó hotodin age fúinno, kessú maincé, kessú bái ende farar Mog bagiye Ruáingaré zulúm gorér en hoiyóre Facebookor mazé kessú tuillé de, yíanor mazé ite zibá Mole Hares hoóra, ite attack gorí aiyé. Arek faáñttu ite ARSAr faáñtor mazé ham goré fán gorí. Tóile manúic iín tuaila ottá de, óde óde Mog bagir sáide ham goróiya, noccá dahá za de ARSAr faáñtor mazé. Ar hotodin age, yián tó hotodin age kessú bái ende zane, uggúa Nurul Amin bái Malaysiat táke. Fuaí bái Twitteror mazé tonzimor babote becá becí fight ókkol goijjé, tonzimoré hóraf hoilé juab diyé. Tóile fuaí bár fothó loi zibá fillikka hoóira Mole Haresa, ite maincóre baár decór mazé buzádde, ibá hoóde Mog bagir dalal accíla, hondilla begairot, fonná hondilla foillí tui. Mole Hares. 13 minit 3 sekend ziyán kilip lamaiyé ibá edit goijjé de, Mole Hares hoóde Google Translate goróiye ite. Ite honó English lekí nozanúa. Te ehón ARSAr mazé men men ziín lekói accíl manúic iínor hamoré tíya garai félaiyé. Noiya noiya Google Translate goróiya ókkol tulí diyé, eñrai loi zargói, maániyo buzí nofarér, oinno koume thécera de, añárar language fok en borbad de félaiyé hon zat. Checking gorí saiyé de, eçé Ruáinga zat. E Harissa moloi, moloi namor mazé zoloi. Fotiyar modorasar mazé fonná fori nofarór, óddur añára óddur sanda dilam. Tui aziya añárar namor uore kilip lamabor. Iya, iya, añárar namor mazé kilip lamababi, añáráre hóraf hoiyóre hobi, anyway, honó problem noó. Ín tuáñrar kéla, tuáñra ARSA hoóde tonzim ibár mazé aiccó de hailla beinna. Aiyóre ar hodúne commander in chief foram mage tuáñrattu, eé? Manúic iínoré kiyólla neelai diyó de, iínoré rukó. Añárar kitab kúlile tuáñra duniyaittú black listor mazé uçí zaiba goi. Hotá buijjó né? ARSA tonzim ibár uore bálai gorór fán gorí burai nuainno, ibá tuáñrar tonzim noó, ibá fura koumor tonzim. Ze Amir sáfor bái mehénnot goijjé duniyar kuna bokuna, duñri duñri. Tóile endilla uggúa aziya Amir sáfor báiyor bodnami goríbolla neelai diyós. Bútore bútore Amir sáfor bodnami gorór, ín baár mikká neelai no de. Muúntu zaiyóre Amir sáfor hóraf buli hoiyóre óde óde kutta kuñur kessú neelai diyó de no Malaysiattú, uituwa. Folanaye, folana commander hoóde bicí hók insaf goré, yiántu bái uggúaye hoiyé falla. Amire hoóde golot goittó, tó amire golot goródde óite gile cágirit hontú bála óibo, yián buzónot nuaiyé begairot ókkol. Aziya koume bála gorí buzí loi, itará ki goittó saádde? Itará fitna goittó saádde né? Náki ziyólor mazé zibá musibotot asé, zibáye Ruáingga koumoré maradde, mora cíkaiyé, nizor éccu aram cúri diyóre zoñlot góllil goi, íbar biyaramor thaimor mazé ki elaj goríbo, náki íballa báfibo, náki fitna iín goríbolla manúic matat dibolla itará felan óiye de, itará ekkán hotá lamai dile banouti gorí evidence sára, tóile koum beggún ikká yíanor juab dibo, to mocgulot fori zaiboi. Amir sáb zibá ziyólot asé, íballa honó matoiya, íbar nam nicán azi zok goi. Tuáñrar felan iín añára bála gorí buijjí. Tuáñra har fisali haré lagai diyó, iíne bála gorí zaniwa. No hoóidde, hoiyúm, thaimor uore hoiyúm. Húciyar, zibá zeddúrottu gorór, húciyar, e húciyar. Húciyar, tuáñraré húciyar. Ar zibá uggúa fúrare Indonesiattú hoóra, itará boycott goijjé de ARSAttú. Aziya ARSAttú boycott goijjé de éilla manúic ARSAr pebaror mazé aiyóre bodnami goríbolla bála maincór neelai diyós. Óinne koum iínoré mane né, koum iín tar hotáre biccác goré né, nogoré. Te bála manúic faiba hoçé? Bála elómdar de tuáñra estop gorá aijjó. Na, tuáñrattú ham gorá noforibó. Tuáñrar amir dóra foijjé. Ehón añára goborment banaiyum Arkanot, añárar gín solibó de, añárar hándanottú óibo de. Kiyólla goródde? E tui hoón. Tor endilla házaro komandar ókkol Arkanor zobinor mazé meénnot gorér. Tottú hár ekkán cizor hísab, lalos kiyólla foijjó de thiañr. Bálai gorí nofaillé burai óile nogor. Cúndor gorí Ruáingga lenguic ín nozano de manúic. Ehón Ingilícor mazé torjuma goittó aizor goi óine. Tuáñrar bála gorí siní. Tuáñrar fisáli hozon asé de baáttu iíno zani, dui tin zon ín na. Ezzon political team or leader hoiyóre, thaái kut findiyóre, Amir sáfore ziyólot perecani goríyóre kilip ekkán loi, ze hottú neelai neelai fúnor. Córom nogoré? Eé? Islamor cókolor mazé munafiki hasta iín córom nogoré? Munafiki aññí hoóidde noó. Hádis Kuran meli soó. Ezzonor amanot ar ezzonor misá hotá na, misá hotá banaiyóre hoóde ínoré munafekor alamot hoódde. Tui munafiki kiyólla goródde? Ziínoré hoór ínoré bála gorí siní. Añáráre yó sinór. Hóbordar, tuáñrar ARSA ibá besi noféle. Political goríbolla manúic ezzon zibá neeliyóre duñróra, tuáñráre ARSA tonzime beccé de hone. Manúic ziyólot asé ibá neelok, ibá neeliyóre kiyó ki noó soó na. Ibár mocuwara sára ene zimmadari faiyé bóli fet baijjé fán gorí duñródde duniyar agakuna. Ar zonor hóraf banaibólla kilip ekkán haça sira goríyóre kiyólla fúnodde ín añára nozaní? Nozaní, tuáñráre kilip ín hone diyé añára nozaní? Zani, beggún zani. Taki fitana noók, tonzim bála gorí solók, kiyólla goródde? E mole háriccá, tor zormo óddo hóraf de yían zana asé. Zormo óddo hóraf. Udoijja thiañ loi fonná foijjós toó, mole fonná. Háriccáre hoóidde tui gom ói zagói. Fool kuñil lagai di añálla ekkán kilip lamabi, tolla añcthuán lamaiyúm, tuáñrár ziín néki bura hórkot goró, tuáñráre ar eri diya di noóibo. Koumor zibá eggúa nokcá dekór uá, íba háibolla soódde, noó, ín háito nodiyúm. Ó Ruáingga koum ziíne néki baár decór mazé asó, onorá cek goró. Cek goríba de, ezzon muúntu aiyóre hotá hoódde íba noó ARSA guñça. Amir sáfe zibá sóura komiti banai diyé, manúic ín beggúnoré, ibá, ibáya fólana, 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 foriso diyóre, ín beggún loi hotá hoói soó, manúic ín asé né nái cek gorí soó, manúic ezzonó norakí itará. Manúic ín beggún mithai félaiyé, Amir sáfor dorot bon, ezzon uddú norakí. Noóile raikké bóli sóbut di aitó hoó, fólana fólana zagat asé nái. Fítana kiyólla social media neelai diyó de, añára hoçé moijjí né? Añára hoçé moijjí? Añára así toó. Añára zinda así, hók hotá hoói ókkol. Hók hotá nizor faáñçor manúic óileyó hók hotá hoóde íba cufai norakíyum. ARSA tonzim íba honóikkár bafor dinna noó. Honóikkár bafor dinna noó. Ziín hókum goróra, nogoríc, bála noór. Amir sáfore ezzura hoóddi féçai nofarós aijjó. Eé? Zaga bozagattú Amir sáfor namor uore ki ki loór, ín añáráttu zana asé uá.